Denica jest to łudząco podobne naczynie do makutry. Proszę Państwa, różnica jest w tym, że makutra ma rowki zrobione spiralnie, tak jak na kompaktach, na płytach, a tutaj, proszę Państwa, rowki są zrobione w poprzek. Raz, żeby to ułatwiło mielenie tej tabaki, ucieranie, a po drugie, żeby po prostu mama się nie pomyliła i nam tutaj nie utarła maku, czy kucha nie ukręciła, czyli w takiej denicy, bo wtedy byłby ładny, byłby z tego placek, czyli kuch we smaku tobaci. No, bo mógł tak rozpróbować, bo był bardzo dobry. Proszę Państwa, i wtedy te liście pokruszone, połamane wrzucamy do tej denicy, wkładamy to tutaj między nogi i mamy takie urządzenie, które nazywa się tobacznik, albo jedni gadają mieluk, czyli służy do mielenia. Znaczy mieluki są zrobione właśnie z twardego drzewa, najlepiej z jałowca, żeby po prostu na dłużej starczyło. Są tutaj porobione rowki, żeby ułatwić ucieranie. Kiedy mamy już liście tytoniu tutaj wrzucone, chcemy teraz dobrać do tego różne komponenty, jak to dzisiaj mówią, czyli różne zioła. Jeśli to ma być na przeziębienie, to dużo lipy, dużo mięty, liść pokrzywy, żeby po prostu odstraszał wszystkie drobne bakterie, które się chcą dostać do nosa, a się nie dostaną, bo przez taką warstwę tytoniu na pewno nie. I proszę Państwa, kręcimy tą tabakę dosyć długo, no zależy jak są obroty tego tutaj, kto kręci. Kiedy już mamy dostatecznie ukręcone te liście na miałki proszek, to używamy osobliwej miotełki, czyli zajoci płótę. Po prostu jest to noga od zajączka. Omiatamy to delikatnie. Tutaj naokoło, tak. Bo bardzo delikatne ma futerko. Tabaka się nie niszczy. Również naczynie, które jest drogocenne, bo dawniej ciężko było posiadać takie naczynie, taką dennicę. Często, ale zaletą tej miotełki, tego łemiotyka jest to, że on tutaj ma pazurki i można po prostu z rowków wybrać sobie tutaj tą tabakę. I wtedy wsypujemy umieloną tabakę do rzeszota, do sitka i na stole, na papierze, na gazecie to, co jest miałkie, zostaje na stole. To można to już używać do zażywania, a to, co zostało grubsze, które nie przeszło przez sitko, wsypujemy z powrotem do denicy i tabacznikiem zaczynamy mielenie od początku.